Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon-ik tha. Siva Chetri PMAY-G ahem kekimpi patangpi pesi rit amandu ason pacheplangdet. Lakhai si Duar Amla constituency keparlo Harlak Soron Ronghang arong amekar Rupon Bey ahem keduk keboi hem kemesen kedodun longji aphan pura government pen PMAY-G ahem ronponlo. Lasonsi Siva Chetri pu inut rat asai klembangphu si bangso ahem along contract endunlo. Bangso ahem kelongdun ningkan kethomlo bonsitame patangpi pamemedet pusi hem kelongdun abangphu pherangke athengno lamthe nangchepaklangdun. Lason pulotangte kesungdet atum aphan ame kimin ichotlo pusi lamthe nangchepaklangdunthu. Bangso ahem kekimpi along ting sitame padorde lapen ahem sitame kiru thupo bonsitame pini arni anta patangpipedet. Lasonsi Siva Chetri kekimpi ahem anke humpli ta patangpipe pusi nangthandun rinti. Sorkar pen ekerap putangke keduk keboi atum aphan kerap putangke alon pijon nangpo, laso ahem ari patangpivet nangpo, ansi keduk keboi atum ta aphan kerap pute lasi la keduk keboi atum aning ingsampo. Lasi keduk kethak mane lasi ha jirpo jirpi atum pen kachethan ta lasi eneng arong keduk hanti lason kachethan. Ai ko ne hem ne ri ke sorkar atum nangkerap ta jat ta nangpatangpipelo, hem rit anta jahu non langnam aru rang pulote pichonghoi alam ma lason ke sorkar lason asorkar ke ne nanglo pusi non abangke ne ne hang. Sonsi ne ning arlo apis ke kedokoklo. Ta koson lang kopu alang keduk keboi pule, keduk keboi atum aphan avi chongsip chot ke ali si avelo. Nanglimen lapen dak nanglitum arong amen than-ik det hete. Ladak Harlak Saron Ronghang arong lo ladak. Nanglimen abangke? Nelimen Rupon Bey. Labangso ahem komantu aningkan si nanglitum kelongdunlo labang? Laso ahem abangke aningkan hisap nangli. Chuning isi. Chuning isi. Chuning isi. Laso ahem kimlo. Bang poisa atum payment medet ne pine bang mistri atum ta katphilo. Anke cement, ita, jiman nangpathaithedet amat bang ekat ruplo. Komat abangphu si ante laso ahem nangkimpilo nanglitum? Ladak Baithalangso Sivo. Akur abangke? Mepali. Alangli kopi asai si klem-ik bomlo la? Aphrang abang e neli ta la-an thekdundelo seta lason political anasi alang choklemdun mombomlo la Sivo abangke. Lahei hei abangke nelitum e chinidundedetlo sa. Lasi lapu-an si than thek cholo. Te alangli hem rit kekim keduk keboi along sar atum pen kachoningridun pu choningridun pen longlo, lasi bang a-scheme peklo, patangpi nangpo. Tangte la nanglitum ahem la kimbom ahut hedi. La mo pen Sivo pulo he. Labangso amonit nanglitum aphan pine bank passbook lahai poisa kolai dam laso nanglitum aphan nangparju pon do ma? Nangponpe, nangparjuje. Passbook hoi nangkehang lason ta ave ma? Lason passbook nanghangpo, nang passbook anta anu kaprek aphansi nangpahangji. Amat nelitum e lason son thekdundedetlo, tangka ta thekdundelo, jat ta thekdundelo. Amat hem, keduk keboi atum e lapulo, hem rit anke nangpatangpi te choklo pulo he. Tangte labangso ahem kimbom ahut hedi. Penang an adim ke lapu bang methang si kimdet ti sitame dak nanglitum abang pine ita dorde ba pine thengpi ting dorde lapuson do ma nanglitum lo? Mane la ita abangke la mistri atum bang khobor pi ta vangvedetlo. Poisa hang ta pipedet. Lasonlo, amat aning siksaklo, non abangke isi laso ahem e patangtedet mane kopilo ne bang kecho tangka chodetlo, laso kepatangji akhorotong kavedetlo ne, pilo ne. Ting ta padordetlo, ita padordetlo, cement ta padordetlo, amat kim ajoton avedetlo. Amat lasi Non abangke neli hem pupelo, kadokave hem pupelo, laso scheme, la sevo ke aphan ketang an a-scheme an ke nohok ta patangte. Jasemet pet labangso arong along don ko-ansi longdunlo lapen la kelongdun angbong pen don ko-an ba ketangte dolo la nanglitum arong? Don thom bo. Don phli lo la to lapen. Oh, don phli, don phli ahem ke lake tangte veklo. Don phli ke tangte la komat mat ahem lo? Senar hem. Senar hem, anke ko. Rongphar hem. Rongphar hem, Ronghang hem, Bey-he. Bey-he ma abang non neli lo he. Labang ke ting ta padorelo, hem ta patangtelo, jat jelo, ne mena mena pen chobor-i pu ta neli ta un-edetlo, kedo keboi ajoine pen. Tangte hala ting hui mo pen nangli nangchethan nangli methang si pak pak ni sami kachepidun nang pu laso alam abang ko-an ahok lo labang kan? Labang ke neli epak along pen 400 400 laso ating. Ang epak ni na mati. 800 lo chepi ang dorde hala neli mena ating aru chepi thulang la. 10 foot, hala thengpi ke 6 foot, 6 foot ating. Oh, 6 kali, 7 foot. 7 foot ating neli jon lo mati sa. Lasi jon pen aru dordedetlo, upai avedetlo, ating avedetlo. Anke konat pen otar chobu chobu pensi ne lahei kachori kachorla. Tangte jasemet pet labangso ahem kekim along nangli methang pen kopi pilo chepidun nang, pine thengpi punon ting punon lason kachepidun thu nang do ma nangli ahin jongjong pen? Neli ahin jongjong la ting analo. Ting analo. Mur Phuloni Forest Sub Beat asahem along risim ave ajoine sai keklem phere meme. North Eastern Silonijan Forest Range keparlo Mur Phuloni Forest Sub Beat asaikhi atum risim kave, gari ihum ta ave, lasi prapjin pen KAAC pen nelitum aphan kave ason an nangpitha pusi kachiningri. Sai tikiji pulote risim ke dovek nangji pu asonthotsi North Eastern Silonijan Forest Range keparlo Mur Phuloni Forest Sub Beat asahem along non amat prapjin pen nelitum aphan risim nangpi nangji. Ahoi arpong, anghap mate ingchin agate nangselam pivek nangji lapen chotun chodang ahem lapen barpi barso kachiti ahem kijun alangtuk mesen nangpi nangji pusi Mur Phuloni Forest Sub Beat asahem along kedo Deputy Ranger Sarthe Tisso pen KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang, KAAC Forest Department, DFO lapen Forest EM atum nelitum aphan ladak kave ason an nangpivekpo pusi ningthelo pusi Deputy Ranger Sarthe pen kachiningri athe ladak ke bang ahavar mate Golaghat District, Karbi Anglong District ahoi along amatsi nelitum dolo ingnam raikom saikhi atum kedo aboha pen kengkam isi chijorlote halapu ke bang adimlo. Ladak ke mantu neta nelitum inutvetsi kedo nang, lasi lahai saikhi pabat nangji pu aphong aphong news mate social media along pachethang chiningri ateng pen kedamtang 2022 aningkan pen ahoi arpong nangpilo lapen staff akimi saikhi anghoi nangtoilo, KAAC aphan chorolo pusi alangli chethanpon. Gorompani Wildlife Sanctuary lapen Nambor Forest Reserve anampi ajo anerlo ta ingnam marat api kijuirui adungsi dolo. Ladak keduk kesung ke nelitumsi chechinilo. Lasi prapjin pen nelitum kachiningri alam ardi kipiji aphansi chonghong dinglo puta Deputy Ranger Sarthe Tisso pen pherangke atum kahumri dam ahut nangchethandun. News Desk Report, Karbi Anglong News. Tak sorkar ahin pen nelitum aphan akerap kavedet ajoine pen nelitum ke akesung ke dak la. Te nangli ahin pen non kematha abang ke la toilet ahem do nangji. Non jo, nanglitum non ta photo theklongpo, nelitum ke barpi barso kedo adim ta ave. Ahem ta pusi nelitum methang jene tene pusi chebonailo. Pen quarter ta nanglitum theklongpo jo. Dak quarter binong menang ke humni vet lapen la tower ihum do, lata tower ta la arum ta lapusi khlangdanglo, lapen ke angsong arum do, lata phere meme tomon pene alang ta laso tower kekim ta aphrang kosonson ne kekim seta phere meme a-tower. La pene ko pene signboard la ave ma da ho. Signboard ta ave. Bata sorkari nang ke dak ke boundary wall ta avelo pen sorkar pen ne ta ne pipe, department pen ne pipe, la ne ra ba ye mati ne jakong avedetlo. Lemon ne dalo. Kadokave staff bang an dola. Non kadokave staff kedo ke non akimi bang athom do lapen aban pen pen neli pen pen ke bang pho dolo. Kheroni prekjam adim along kokthat kachipi banghini apran kedam. Kheroni Police Station keparlo Jakhongpo niphai 25 arni kangsam apor Santi Kumari Chauhan School pen hem vangdet aphi kopi koson pen lone amena kesang arum along amat kokthat chipidet. Santi Kumari Chauhan arta ningkan 17 pusi ningjepon Kheroni Thongnokbe Hindi High School alongsi sirkep angdengsi charlidunbom. Bangso kokthat kachipi kopi koson pen lone ahem along sitame thangnat kacharvo pu sitame ave pusi pherangke athengno api apo atum pen thanpon. Lapen son thakthaksi Doyangmukh Kalighat along ta Arjun Chauhan amena kesang arum along vek apaleng akeng alongsi kokthat chipidet. Atipi pen kepachinipon ke ajo kachongdat kedam pen hem chevanglo lapen atipi abang an choji ma puta arjulang. Sitame Arjun Chauhan abang an ingchirche pusi thakdunlo. Bangso aphi adap kopi apotsi thurthedet ma pu kangthurdam ahut rum arlo pen nangbarbedet amat a-osa aphan hangsi hem angsong parlosi inghap ingpulo lapen kithitang abang arpum thekpon longlo pusi pherangke athengno ningjepon. Kheroni pen Sarhon Teron, Karbi Anglong News. कैसे पता चला? हमको वो मेरा नानी मेरा घर में दूध लेके जब गया तो बोला मेरा माँ को, वो अभी तक उठा नहीं क्यों, और सब तरफ से वो दरवाजा खिड़की बंद है से, और मैंने वो मेरा नानी ने बोला वो दरवाजा भी खुलता नहीं, क्या हुआ, और इसलिए मेरे को पठाया और मैं जाके खोला तो उधर से वो जो भीतर से जाके खोला तो पालन का उसमें रस्सी लगा के उसका झूल के। वो पलंग में रस्सी लगा के था। ऊपर में रस्सी लगा के लटका नहीं। रस्सी बाद में तुम लोग दरवाजा खोल के अंदर ढुका। फिर? ये तो हम चला गया। माँ लोग को बोला नहीं, ऐसा ऐसा हो गया बोल के। तो माँ लोग आए। फिर रस्सी खोल दिया। हाँ। Pherangke klembangphu Mizoram Hanse ahem lang kanglum. Lakha 13 Langhin constituency keparlo Dhentaghat Bini Hanse arong amekar pherangke klembangphu Mizoram Hanse ahem tuve ajo arve kethepik ajok lang kanglum barda porlote non ason aningkanvang ta lang kanglum akesung chetong nang. Lasonsi hem chopangreng bi vo phak chainong haihui kanahok thedung chenam. Lapu bari arlo kacho-e kachosom ason an sitame lang kanglum pen ajok ajat ason le cho-e sitame nahok etiti lapen kedo kethek chotun chodang akesung thepik pusi pherangke Mizoram Hanse ahin pen nangpachinidun. Samelangso pen Longbamon Ingti, Karbi Anglong News. Diphu Medical College and Hospital along kapangthir asai avoreng amen pen Sangita Tissopi kachongthui. Karbi Anglong along abatai batai voreng anghoi kipiji pu ahok he alam keklangpon abatai do-otanglo. Sonsi Jakhong niphai 26 arni sitame voreng anghoi kipiji pu amen pen rat aphan kapachobai alamthe klangpon thulilo. Sonsi inut so-arlo Sangita Tissopi pu abangpi Diphu Medical College and Hospital along kapangthir nangji pu avoreng avarsai do pusi penang an so-arlo atum aphan chongthuiponlo. Alangli bangso avoreng avarsai kipiji pu alam pen inut along 40,000 an atangka enponlo. Sitame aphi ke avoreng sitame pithekthedetsi atangka chopanglimpondet pusi kephovek atum pen pherangke athengno ningjepon. Lasi lapuson voreng amen pen Karbi Anglong along tangka kachongthui abatai batai tanglo, lasi laso aputhak ketarlipon peme akenangsot pusi cheroktok arat atum pen chethanpon. News Desk Report, Karbi Anglong News. Ilitum aphan sakuri amen pen poisa nang-enlo. Ko-an iklo, pisa kori lo? Pini nang mal. Pisa kori. Medical along, medical along cleaner. Medical along cleaner. Cleaner permanent nangpipo pusi nangkehanglo. Komat ha, komat ha? Sangita Tissopi. Lake komat amonit, komat lo? Konat asor lo? Diphu, Rongmirdan asor. Kopilo keklem ke? Alang keklem abang ke nelitum kechinine. Tame bank alongsi keklem pusi nangkechethan. Alangsi keklem abang pu jal he nelitum aphan nangpulo. Ke nelitum abang ke ahok si tinkoklo, bai do pusi chehang bomlo he. Ante nangtum ke kopi amen si nang tangka pilo alangliphan? Medical along cleaner aphan piyatlo. Ko-an opi ke? Nelitum bai 45. Ke ala nelitum ta 45. 45,000 man na? Thousand. 45,000. 45,000. Bang ko-an bang doji? Nelitum kipi, pi rapet abang ke banghini, nelitum pen. Seta dolang he. Seta me a group abang ke 12. Nanglitum group abang ko-an do-iklo? 12 jon. Menthu pen iklo pi ke? October. October. Kopi a-post ba ha, kopi a-post abang ke si pi ha? Cleaner. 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 Cleaner ta dolo, forest ta dolo. Medical mane la, medical, Diphu Medical College along. Kopilo nangtum aphan chechak ke ante? Alang bai sakori nangpipo pu jal he, nelitum ke rong si do, amat alang bang phone nang call lo. Sakori klemji ma klemkle ma pu alam le he, anke jok tame, majok ta sakori ke ar-i duk mati di, kalima. Anke sakori amen pen pu jal lo, amat nelitum abang ke vanglo, alang vanlo, non van non poisa non masi nangji pi along ke nelitum abang ke 45,000 ahem alongsi nangthonlo. Anke 45,000 nangpidet pen alang pulo, nanghong tha non November 2 tarik lote kam nangpajoinpo pu alam le he. Anke kam nangpajoinpo pulo, amat ke lapu nelitum abang ke family. Anke alangtum abang ke dothai ave amatsi room en noi pu jal he, amat ke room enlo. Anke ladak ta chiklo jon 2000 room en. Anke ladak ta pimo avedetlo, anke chonghong tha pu jal lo, hopta isi, hopta hini lapulo. A-date si lapu mane nangchak bom ya le he. Te kosonsi nanglitum ke chinilo la illegal appointment pu? Appointment ta ave mane thang proof ta avedetlo alang bai. Ha? Appointment letter do, pine sono pi do. Ahon, nangpipe, thangta ave. Mane nangponlo, nelitum abang ke nangponnon pu jalo, amat anke nelitum abang ke medical college ongdunlo he. Nangponlo, anke alang abang ke sir puta chinine, baideo puta chinine, mane majok han tang pachetongtedet jalo. Amatsi ladak he Diphu he. Ladak si nangponlo. Amat anke alangtum abang uniform vanlo. Anke uniform seta konat pen tong laso uniform kevan ne chininedetlo. Seta nelitum aphan ke non ma uniform cheroi damnon, Monday ke nangtum kam join nangpo pu alam lo, anke nelitum ke ahok lo bon pulo. Uniform ta nelitum ke cheroidetlo. Anke chulailo lapen ako ahem vangthulo. Anke lata kali, nang inghong tha, nang inghong tha, nang inghong tha pu anke nelitum ke non ke ningkan kechoklo. Anke la nelitum abang ke family mati. Anke dak room bhara si do, anke lake malo pipo. Anke rong ke ajat ta avelo pu jalo, alang ajoine pen, alang si ahok lo bon pu jalo ma nelitum abang ke hadak ta longle ta chejordetlo. Anke sa bagan anta chejor kang. Anke non ke hem ta nangpripidaklo, nelitum ke non ne chedam thai ave. Chedam thai avelo. Nelitum ke chukhe la so.